Forbraíodh fíor go tríd seo nach is féidir an cur isteach ar an gcéad cheann eile leisce. So tá mé tar éis caint inniu ar ról na gcoláistí samhraidh Gaeilge i nuachóilíniú na hÉireann roimh 1929. So beidh caint eile agam ar ról na gcoláistí Gaeilge i gCúige Uladh, mar a luaigh sé freisin ag comhdhálacha eile. Ach tá mé díreach ag iarraidh díriú isteach ar b'fhéidir an tréimhse sin go raibh an meon athbheochana agus díchoilínithe sin go raibh sé níos láidre sa tréimhse seo fud fad na hÉireann. So, ar dtús, seo grianghraf ó Choláiste Chonnacht i dTuar Mhic Éide i gContae Mhaigh Eo i 1914, agus feictear go bhfuil an mana 'Ár dtír, ár dteanga agus ár gceol' crochta anseo, léargas ar an luach a leagadh ar an gcultúr Gaelach mar chuid de thuiscintí comhaimseartha ar an bhféiniúlacht náisiúnta. Cuireadh an chéad Choláiste Samhraidh Gaeilge ar bun i gContae Chorcaí i 1904, chun bunmhúinteoirí na tíre a oiliúint i dteanga agus i bhfoclaíocht na Gaeilge. Agus b'institiúidí ag croílár an náisiúnachais chultúrtha ab ea na coláistí, agus níorbh fhada go dtí go rabhadar ag tacaíocht le hobair an náisiúnachais fhorbartha agus mhíleata chomh maith. Sa pháipéar seo, mar sin, díreofar ar fhorbairt na gcoláistí samhraidh Gaeilge idir 1913 go 1922 ach go háirithe, agus ar an ról a bhí acu in iarrachtaí díchoilínithe i gcomhthéacs na teangan agus na polaitíochta araon. So, beagáinín cúlra anseo ar dtús. Ní raibh áit ag an nGaeilge in oideachas foirmeálta na hÉireann i mblianta luatha athbheochan na Gaeilge i ndeireadh an naoú haois déag agus ag tús an fichiú haois. Nuair a cuireadh tús leis an gcóras bunscolaíochta in 1831, bhí gach ábhar á dteagasc trí Bhéarla amháin. Tá tionchar frith-náisiúnach chóras oideachais na Breataine an-shoiléir i gcás na hÉireann, mar a fheictear ó thuairisc Ard-Chigire na Scoileanna Náisiúnta in 1855. We are quietly but certainly destroying the national legend, the national music and the national language of this country. Ní go dtí 1904 a ghlac an Bord Náisiúnta Oideachais in Éirinn le clár dátheangach dos na scoileanna, de thoradh bhrú Chonradh na Gaeilge, clár a thabharfadh deis do pháistí i gceantair Ghaeltachta agus ceantair dhátheangacha oideachas a fháil trí mheán a dteanga dhúchais féin. Nuair a tugadh isteach an clár dátheangach, áfach, ba dhúshlán é do mhúinteoirí na bunscoileanna, fiú dóibh siúd a raibh Gaeilge acu cheana féin, óir ní rabhadar oilte sna teicnící ná sa bhfoclaíocht ábhartha. Is sa chomhthéacs sin a bhunaigh baill de Chonradh na Gaeilge an chéad choláiste samhraidh Gaeilge i mBéal Átha an Ghaorthaidh sa bhliain 1904, chun oiliúint Ghaeilge a chur ar mhúinteoirí agus chun cainteoirí dúchais a spreagadh chun dul leis an mhúinteoireacht. Nithe a chuirfeadh go mór le hathghaelú chóras oideachais na hÉireann agus na tíre trí chéile. Ní trí thionóisc a bunaíodh na coláistí Gaeilge i gceantair Ghaeltachta, nó Irish-speaking districts mar a ghlaoití orthu go dtí tús an 20ú haois. I rith aimsir na hAthbheochana, cuireadh an-shuim sna ceantair seo agus idéalú déanta orthu mar thoibreacha chultúir, theanga agus oidhreacht na nGael, a raibh nósanna ársa na hÉireann caomhnaithe iontu. Tharraing bunú choláistí Gaeilge sna Gaeltachtaí aird ní ba mhó ar chultúr náisiúnta na hÉireann agus chuireadar ranganna ar fáil ar an gceol Gaelach, ar an rince Gaelach, ar an scéalaíocht agus ar stair na hÉireann, chomh maith le foghlaim na teangan, nithe a thacaigh go mór le tuiscintí comhaimseartha ar fhéiniúlacht náisiúnta na hÉireann agus le díchoilíniú cultúrtha na tíre. Ní hamháin sin, ach bhíodh siamsa Gaelach ar siúl lasmuigh den seomra ranga chomh maith, agus céilithe, seilidí, spóirt is rudaí ar siúl um thráthnóna agus istoíche, agus na coláistí ag iarraidh léiriú go bhféadfaí saol iomlán a chaitheamh a bhí dílis do chultúr agus nósanna na nGael. Óir, it had better be remembered that our mission, sé sin misean na nAthbheochanóirí, is to thoroughly Irishize every department of life in Ireland, public and private, educational, social, legal and political. Is cinnte gur déanadh mórán idéalú ar na Gaeltachtaí i rith an ama sin. Mo scéal, cá bhfuil mé? Caillte. Is cinnte gur déanadh mórán idéalú ar na Gaeltachtaí i rith an ama sin, ach bhain sé sin go dlúth leis an tuiscint gur ceantair a bhí iontu a bhféadfaí taisteal siar sa stair go tréimhse réamhchoilínithe na hÉireann, áit a raibh fós beo the old race, the old tongue, the old faith. This is Ireland as she was before the coming of Dane or Norman, Ireland at her loveliest, mar a scríobh mac léinn i gColáiste Uladh i 1913. Ba theacht isteach ar an taisteal ama seo ab ea na coláistí Gaeilge Gaeltachta. Agus tá sprid na díchoilínithe agus an náisiúnachas cultúrtha le sonrú go láidir sna coláistí sna laethanta luaithe, mar is léir ó chuimhní mhac léinn de chuid Choláiste Chonnacht i 1908. To visit Coláiste Chonnacht during the past session would have been fired with new enthusiasm to work for Éire and her language were hardly conceivable. There I felt for the first time that a civilization as far removed from British civilization as the Poles was not only being evolved within Ireland but had been actually realised. Osclaíodh coláistí Gaeilge geimhridh i mBleá Cliath agus i mBéal Feirste chomh maith, ionas go bhféadfadh mic léinn leanacht lena dtumadh i dteanga agus i gcultúr na nGael i rith na bliana. Ba mhaith liom díriú anois ar an náisiúnachas míleata, a nascadh go dlúth leis an náisiúnachas cultúrtha agus gluaiseacht na teanga na hÉireann sna blianta roimh 1922. Ceann de na himeachtaí ba mhó a bhain leis seo ná bunú Óglaigh na hÉireann i 1913. Ghlac baill den Chonradh ballraíocht luath sna hÓglaigh, ach ní bhíodh sé de nós acu leas a bhaint as an nGaeilge ina gcuid gníomhaíochtaí, nó ní labhróidís Gaeilge agus iad le chéile. Aithníodh go luath i ngluaiseacht na nÓglach go bhféadfadh na coláistí Gaeilge ról gníomhach a bheith acu i scaipeadh agus i gcur chun cinn na teanga san eagraíocht sin. Tuairiscíodh i 1914 go raibh sé de mhian ag Coiste Oideachais an Chonartha go gcuirfí oiliúint Ghaeilge chuí ar fáil d'Óglaigh sna coláistí Gaeilge. Níos déanaí sa bhliain sin, tuairiscíodh, Óglaigh are being drilled in Irish at Carraig an Cheiltigh, Coláiste na Rinne and Coláiste an Daingin. Ach b'é Coláiste an Spidéil an coláiste ba mhó a luigh isteach ar obair thacaíochta na nÓglach sa bhliain chéanna, rud a phléifear thíos. Feicfear gur cuireadh ranganna ar siúl sna Coláistí Gaeilge a thacódh le hobair Chumann na mBan chomh maith, eagraíocht a bunaíodh i 1914. Cé nár tugadh aitheantas oifigiúil don Ghaeilge nó don chumann sin go dtí 1917, ba dhíograiseoirí teangan iad neart ball den chumann. Tharraing duine de bhunaitheoirí Chumann na mBan, Ella Young, nó Eilín Ní Ógáin mar ab fhearr aithne uirthi, aird nua ar luach na gceantar Gaeltachta do ghluaiseacht na teangan, agus i 1908 bhunaigh sí scéim chun foghlaimeoirí a sheoladh chun na Gaeltachta. Ainmníodh an scéim seo in ómós do Mhícheál Breathnach ní ba dhéanaí, an chéad phríomhoide a bhí ag Coláiste Chonnacht i dTuar Mhic Éinde. Bhí tábhacht thar cuimse ag Jimmy Wyse Power i ngluaiseacht Chumann na mBan, dar ndóigh, agus ní beag a suim i scéal na gcoláistí Gaeilge ach oiread. Thug sí féin agus a clann tacaíocht luath do Choláiste na Rinne i bPort Láirge, áit ar chuaigh siad ar saoire chuile bhliain agus áit a raibh Jenny ar choiste bainistíochta an choláiste. Go deimhin, ba í Úna Ní Earcaigh céad chathaoirleach an chumainn i 1914, ról a ghlac Eoin Mac Néill leis na hÓglaigh chomh maith. Ba ard-ollaimh iad beirt do choláistí samhraidh Gaeilge, Coláiste Uladh agus Coláiste Bhríde in Óméith. B'fhéidir nár chúis iontais í mar sin gur chuir coláistí Gaeilge na linne seo fáilte roimh dhíograiseoirí an náisiúnachais agus gur thug siad tacaíocht phraiticiúil do chumainn mhíleata chomh maith. D'fhógair Coláiste Chonnacht an Spidéal go mbeadh ranganna ar Ambulance Work sa choláiste i 1914, agus bunaíodh buíon óglach agus a Nursing Corps for the Lady Students in am a thoisigh mhí Lúnasa. B'éasca do mhic léinn an choláiste mar sin ballraíocht a ghlacadh sna hÓglaigh nó traenáil a fháil sa gharchabhair, rud a thacódh go mór le hobair Chumann na mBan. Bhí bá Choláiste an Spidéil le gníomhaíochtaí náisiúnacha le brath go láidir sna blianta luaithe, go deimhin, mar is léir ón dán seo a scríobh mac léinn ar fhágáil an choláiste dó i 1912. D'fhágamar slán ag an gcoláiste, ann ar cuireadh ionainn sprid agus brí, chum seasamh go dána i n-aghaidh ar namhaid, 's fhios a bheith againn céard í an tslí. Lenar chóir dúinn seó iontach do chlúchadh a mharú 's a dhíbirt as an tír agus teanga mhín uasal ár sinsear a chur faoi ard-réim i mBangla arís. Bhí páirt á nglacadh ag baill d'fhoireann an Choláiste i ngníomhaíochtaí réabhlóideacha chomh maith, amhail Mícheál Ó Droighneáin an Ollamh, a bhí ina bhall de Chomhaltas na nÓglach agus de Bhráithreachas Phoblacht na hÉireann. Sa bhliain 1914, agus buíon Óglach an Spidéil bunaithe ag Ó Droighneáin, b'é an Piarsach a chuir na hÓglaigh i dtríail as Gaeilge on the grounds of the Irish College Spiddal. Is suntasach go raibh cead tugtha ag an gcoláiste sin a dhéanamh, léiriú ar bhá leis an náisiúnachas forbartha. An bhliain dár gcionn, i 1915, thug Éamonn Ceannt, a raibh an-bhaint aige le Coláiste na Rinne i mBleá Cliath, agus an Piarsach cuairteanna eile ar Choláiste an Spidéil agus ar Mhícheál Ó Droighneáin. Is suntasach go raibh fear cosúil le Ó Droighneáin a bhí gníomhach i gcúrsaí míleata ag obair i gcoláiste Gaeilge. Mar is cinnte go raibh sé ag scaipeadh soiscéal an náisiúnachais i measc na mac léinn agus na ndaoine áitiúla araon, agus ní hé amháin a bhí i gceist. So, rachaidh mé go tapaidh tríd seo ach díreach le rá go raibh an pátrún céanna i gColáiste na Rinne maidir leis an náisiúnachas forbartha nasctha le hobair na gcoláistí Gaeilge an tIarthar a athghaelú. Ba ollamh sa choláiste Michael Keneally a chuir na hÓglaigh i Rinn Ó gCuanach i dtreo nuair a bunaíodh Buíon na nÓglach sa cheantar i 1917 agus bhí ollamh eile, Cáit Ní Leannáin, an-ghníomhach le Cumann na mBan sa Rinn chomh maith agus bhíodh cruinnithe acu sa choláiste. Chuaigh C.F. Andrews chuig Coláiste na Rinne i 1918, áit ar thug sé an fhaisnéis sin maidir le ról theanga agus chultúr na nGael i ndíchoilíniú na tíre faoi ndeara. Chuimhnigh sé, Bringing 1918 was a microcosm of resurgent Ireland. To me, the Ring of 1918 was a fragment of the Ireland Pearse dreamed about and wrote about in An Claidheamh Soluis. Everyone appeared to be gay, good-humoured, light-hearted, companionable, all inspired by the vision of a Gaelic Ireland. Luann Roy Foster go ndeachaigh seal ag Coláiste na Rinne go mór i bhfeidhm ar Rosalind Jacob, bean a bhí ina feimineach is poblachtach láidir ar feadh a saoil, agus go raibh aisling na hÉireann saor Gaelaí réamhchoilínithe os a comhair go soiléir, or For Jacob, Ring was a rite of passage into an idea of Irish authenticity. Go tapaidh ansin díreach le lua gur tháinig fás ar ghluaiseacht na Gaeilge agus ar an náisiúnachas i ndiaidh Éirí Amach na Cásca 1916 agus úsáideadh foghlaim na teanga chun cúrsaí míleata a cheint go minic, mar is léir ó chuimhní Shíle Humphreys. Ní haon chomhtharlú é mar sin gur bunaíodh craobhacha de Chumann na mBan agus d'Óglaigh na hÉireann sna ceantair chéanna leis na coláistí Gaeilge go minic. Chuimhnigh Eithne Coyle gur bhain sise leas luachmhar as obair Choláiste Uladh i gCloich Cheann Fhaola chun craobh de Chumann na mBan a bhunú sa cheantar. A few of us got together to form a branch in Falcarragh but that fell through, and early in 1918 I succeeded in organising a branch in Cloughaneely where there had been an Irish college for a number of years. Pearse, Douglas Hyde, Agnes O'Farrelly and Laura Washburn were associated with this college. Faoi mar a bhí an nasc idir an teanga agus gníomhaíochtaí míleata ag fás, bhí amhras rialtas na Breataine i dtaobh na Coláiste Gaeilge ag fás freisin. Dúnadh Coláiste an Aingeal i Sráid an Bhainc, Béal Feirste, by order of Duncan Castle i mí Mheán Fómhair 1918 agus b'éigean do na ranganna bogadh chuig Scoil na mBráithre Críostaí. An bhliain dár gcionn, i 1919, chuardaigh póilíní agus scata mór saighdiúirí teach a bhain le Coláiste Chonamara i gCorcaigh agus thug siad ceathrar leo mar phríosúnaigh. Faoin am seo, bhí sé á fhógairt ag rialtas na Breataine gur eagraíocht chontúirteach a bhí i gConradh na Gaeilge a bhí le cur faoi chois. I rith na bliana 1920 bhí Coláiste Uí Chárthaigh gafa ag saighdiúirí Beilgeacha. Dhóigh na saighdiúirí céanna Coláiste Uladh i gCloich Cheann Fhaola agus Coláiste na Scream i Sligeach, agus glacadh seilbh ar Choláiste ar Ollscoil Uladh ar an gClochán Liath i dTír Chonaill an gcéad lá ar osclaíodh é. Dúirt Séamus Ó Grianna, a raibh baint aige le bunú na hollscoile úd, go gcuimhneodh lucht an choláiste sin go deo ar an gcéad lá a tosaíodh uirthi agus gunnaí agus baignéidí Sasanacha ag bligearáil inár gcluasaibh. D'aithin lucht na gcoláistí an baol a bhí i ndán dóibh agus tuairiscíodh ag cruinniú de Choiste Choláiste Uladh i 1920 gurb í an Ghaeilge falla cosanta an náisiúin agus gur cosúil go dtuigeann rialtas Shasana an méid sin go maith agus an fogha atá siad a thabhairt fés na Coláistí Gaelacha. Sé an rud is suntasaí faoi na Coláistí Gaeilge tar éis Chogadh na Saoirse ná gur lean a gcuid oibre ar aghaidh agus gur éirigh leo fás go deimhin. Léiríonn tuairiscí nuachtáin gur éirigh go hiontach le mórán Coláistí Gaeilge i rith na tréimhse seo agus go cinnte gur bhain sé sin le fás an náisiúnachais fhorbartha, ach bhí fáth eile leis chomh maith. Áiteanna sóisialta, idéalacha a bhí sna Coláistí Gaeilge, a bhféadfadh daoine theacht le chéile iontu chun am a chaitheamh ar saoire i gcuideachta a chéile, ag caint, ag foghlaim is ag spraoi, agus blaiseadh á fháil acu d'aisling na hÉireann Gaelaí. B'institiúidí a thug faoi athghaelú chóras oideachais na hÉireann a bhí i gColáistí Gaeilge ag tús an 20ú haois, ach feictear athrú ag teacht orthu i 1913 agus go mór mór sna blianta i ndiaidh Éirí Amach na Cásca, agus tuiscintí ar ról na teangan i ndíchoilíniú polaitiúil agus cultúrtha na tíre á bhforbairt. Is léir go raibh teoiricí an náisiúnachais fhorbartha ag teacht le hobair na gcoláistí Gaeilge féin athghaelú a dhéanamh ar chóras oideachais na hÉireann agus an tír trí chéile. Ba institiúidí a bhí i gcoláistí Gaeilge an ama sin, mar sin, a raibh tionchar mór acu ar Chogadh na Saoirse agus ar aird mhuintir na hÉireann a tharraingt ar an nGaeilge, ar an gcultúr Gaelach. agus ar na Gaeltachtaí mar chroílár an díchoilínithe. An bhliain seo chugainn beidh 120 bliain slán ag an gcoláiste seo ar an náisiún atá mór le rá ag foghlaim nó ag teagasc iontu i rith an 21ú haois. Tá an-chuid le foghlaim againn ó ghluaiseacht na gcoláistí Gaeilge go fóill maidir le ról na teangan agus le díchoilíniú cultúrtha in Éirinn inniu. Go raibh maith agaibh.